Udah seminggu ya saya batuk ya, pilek ya, suara bindeng, jadi pendengaran juga kurang bagus ya, agak apa istilahnya budak-budak sedikit, terus imunitas berkurang ya, karena waktu itu sempat kehujanan beberapa hari ya, jadi saya rasakan seperti ini ya. Nah, untuk menjaga imunitas saya ya menjaga stamina saya, nah saya selalu minum Proda S-Max ini ya ini udah saya sek kocok ya, saya minum ya tuh, ini saya minum sehari 3 kali, pagi siang sore atau malam sebelum tidur ya, jadi cukup 30 mili ya, itu udah membantu saya meredakan peradangan, panas dalam ya, sariawan dan lain-lain ya, termasuk batuk pilek gitu ya. Nih saya minum 30 mili Esmek ya. Rasanya esmek juga enak ya, manis segar dan rasanya itu sensasional banget ya. Bagi kakak yang penasaran akan produk ini ya, jangan lupa ya, CO nya di Esmek Indonesia.